Selamat pagi. Firman Tuhan bas jam erpagi-pagi enda, atan kena dagang aka kita pulung bas jumit enda lako guna menaken doa paginta. Ope denga kita ertoto, penangke lebe puji-pujinta ipando naka kami Esri. Persilahkan kami nangko. Mari sura puji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O Surga doni ersura kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia si puji dage Dibata, rendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. Erngadi-ngadi kupuji Kam Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami bas penemanindu i bas istirahat berngi kami wari berngi nderbih nai. Dem alu daging bugis mata kami terang, atan kendu denga kami pekeke daging kula kami i bas jam erpagi-pagi enda. I ja Tuhan, ope denga kami ndalanken kerina aktivitas kami, reh kami mpenangkih puji-pujin kami, ras pe ate kami ndengkehken kerna katandu. Gelahna katandu enda pe banci jadiken kami jadi ciken ras pe tendang bas kami ndalanken kegeluhen kami wari lepas wari, terlebih-lebih bas wari si sendah. Bapa si ni Surga, ertoto kami man teman-teman kami si langa pulung bas jumit enda pe Tuhan. Enda pe la ieteh kami alang abat i bas ia sada persada. Tetap ia endesken kami ku bas tan Tuhan, maka Tuhan tetap mereken kemalemen ate man bana, terlebih-lebih ukur tersuruh, gelahna banci kami i bas wari si pepagi pe radu ras kerina muji-muji Kam i bas jumit kami enda arah doa pagi kami enda. Bage pe kami si enggo ka pulung bas juma enda pe Tuhan, pasu-pasundu kami i bas nikapken pusuh ras pe ukur kami, lako negehken kerna kata Tuhan, gelahna banci pakeken kami bas kegeluhen kami. Si muat bagin pe i bas jum doa pagi kami enda, pertua kami, pertua Bapa Paskal Brahmana si la erlatih-latih ngelitken ling enda. Pasu-pasundu pelayanen pertua kami enda. Pasu-pasundu usaha pendahin si nidahikenna. Bage pe seisi jabuna kesehatenna Kam tetap si njaminkenca. Gelahna datken pertua kami enda ras pe seisi jabuna keriahen ukur kemalemen ate si rehna bas Tuhan nari. Bage pe anak kekelengndu anak kami Esri si nurat, si ngelitken puji-pujin enda man kami kerina i bas jam erpagi-pagi setiap warina. Tuhan, pasu-pasundu kesehaten perkuliahen anak kekelengndu anak kami Esri. Arah si e pe Tuhan terpuji termulia gelarNdu i bas gedang-gedang kegeluhenna. Arah kerina kai si nisurakenna pe Tuhan, terlebih i bas skripsina, la ieteh kami kai penghalangna. Enda pe sampatindu anakndu enda. Gelahna arah si e Tuhan banci dungina perkuliahenna, datkenna keriahen ukur kemalemen ate si rehna bas Kam nari saja. Bage pe si ngelitken koordinator kami, Pertua Nande Yosa, enda pe pasu-pasu Tuhan. Kesehatan, pendahin, usaha, ras pe kerina keluarga, endesken kami ku bas tanNdu. Tuhan tetap nemani engkawali ia, bereken keriahen ukur kataripa asa pe man bana. Terlebih Tuhan Dibata, ertoto kami nandangi anak kekelengndu anak kami Melia Silaban si ngenahken kata Tuhan bas jam erpagi-pagi enda. Pasu-pasundu persikapen anak kami Melia Silaban. Gelahna kai pe si ibelasken anak kami enda pe Tuhan, enda rehna bas Kam nari saja. Gelahna banci ka pe antusi kami, pakeken kami kataNdu enda bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, ersikap kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ope denga kita masuk ku Kata Dibata, mari sipenangki kelabi puji-pujinta ipandu anak kekelengenta Esri. Persilahken kami, nakku. KataNdu Tuhan seh kal erdana, KataNdu Tuhan seh kal ulina. Ergan asa emas ras permata, ulin asa erta doni enda. Ajarilah Tuhan kami ngergakenca, ajarilah Tuhan kami ngertikenca, ajarilah Tuhan kami ngalokenca, ajarilah Tuhan kami ndalankenca. Gundari seh paksana endesken kami man kam, anak kami Melia Silaban, lako maba kita bas Kata Dibata. Ope langa kita mbegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Jahue, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I bas jam erpagi-pagi enda tetap kami lit i bas keadaan cuah-cuah, i bas teruh perkuah ate Tuhan. Janah i bas pagi enda Tuhan, metedeh dingen meriah ukur kami, guna muji-muji gelar Tuhan ras ngaloken kataNdu. PengasupNdu kami, Tuhan, alu KesahNdu si Badia, gelah kami ngasup ngaloken kataNdu, ngasup ka kami, Tuhan, dalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Tek kami, Tuhan, Kam si ngkuasai pusuh peraten kami. Gelahna kataNdu enda la terjeng ibegiken kami, tapi tuhu-tuhu erbuah i bas kegeluhen kami. Enda pertoton sembah kami, Tuhan. Iendesken kami i bas gelar Kristus Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Selamat pagi, mejuah-juah man banta kerina. Kata Dibata si seh man banta ibuat kami i bas Padan si Mbaru, iogeken kami alu bahasa Indonesia. Mazmur 133 ayat 1 sampai dengan 3, iogeken kami jenda nari. Persaudaraan yang rukun. Nyanyian Ziarah Daud. Sungguh alangkah baiknya dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama dengan rukun, seperti minyak yang baik di atas kepala, meleleh ke janggut, yang meleleh ke janggut Harun dan ke leher jubahnya. Seperti embun Gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion, sebab ke sanalah Tuhan memerintahkan berkat, kehidupan untuk selama-lamanya. Seh jenda pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina, kekelengen Tuhan, terpuji gelar Tuhan i bas wari si pepagi enda, tetap kita i bas keadaan sehat, janah ipengasup Tuhan kita megiken katana i bas wari si sendah. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tentu kita bersyukur bahwa pemeliharaan Tuhan dalam hidup kita tidak pernah habis, seperti firman Tuhan yang telah kita dengarkan tadi, bahwa alangkah baik dan indahnya apabila saudara-saudara diam bersama-sama dengan rukun, tanda seru. Kalau kita lihat dari firman Tuhan yang tertulis dalam Alkitab, maka ada di situ tanda seru. Artinya ada perintah, pemerintah yang berdasarkan dari firman Tuhan kepada kita. Oleh karena itu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kita melihat bahwa sapaan firman Tuhan itu yang menjadi peneguhan di dalam hati kita dan kehidupan kita, bahwa ternyata kehidupan yang rukun adalah kehidupan yang damai. Inilah cara hidup yang Tuhan kehendaki, yang harus kita jalani dan harus kita ikutkan. Ya. Kalau kita pun bertanya dalam setiap kehidupan kita ataupun setiap orang-orang yang hidup di tengah-tengah dunia ini, apa sih kira-kira yang dia inginkan ketika dia hidup di tengah-tengah dunia ini, kalau bukan kerukunan ataupun kedamaian? Tentu setiap orang berharap dalam setiap pekerjaan dia mendapatkan kedamaian, kenyamanan. Nah, dalam apapun itu, dalam hal apapun itu, dalam pekerjaan, dalam pelayanan, tentu pengharapan setiap manusia, kita berharap kita mendapat kedamaian, kenyamanan dengan apa yang kita kerjakan. Oleh karena itu, kerinduan itu, ya, yang menghantar kita ke dalam sebuah pemahaman bahwa kerukunan itu tentu itu adalah sumber kedamaian. Oleh karena itu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, kerukunan tentu kalau kita lihat di tengah-tengah dunia ini sangat sulit ditemukan. Ya, karena apa? Karena begitu tinggi tingkat emosi setiap manusia, setiap orang. Ya. Kalau kita cross check lagi bahwa sebenarnya dalam firman Tuhan ini, Tuhan mau dalam keseharian kita, dalam rumah tangga, dalam keseharian kita bertemu dengan teman-teman, dalam pelayanan kita, kita hendaknya harus hidup rukun bersama. Ya, itu yang kita baca tadi, mulai dari ayat pertama. Lalu Tuhan gambarkan di ayat yang kedua, seperti minyak yang baik di atas kepala meleleh ke janggut, yang meleleh ke janggut Harun dan ke leher jubahnya. Kalau kita lihat minyak, minyak itu di sini digambarkan itu sesuatu hal yang berharga, ya. yang mahal. Dan itu tidak main-main orang yang diberikan minyak, ya, itu orang-orang besar, ya, orang-orang yang dikuduskan. Tentu di sini Tuhan katakan luar biasa bahwa meskipun ada pertengkaran, percekcokan yang senantiasa ada menjadi persoalan kehidupan kita, yang mungkin itu bisa menghantarkan kita ke dalam sesuatu hal yang jauh daripada Tuhan, ternyata pertengkaran, percekcokan itu harus senantiasa kita hindari. Supaya apa? Supaya kita mendapatkan berkat. Tapi persoalannya di sini dalam keadaan zaman sekarang, sering kali keadaan itu membuat orang bersifat individual, mementingkan diri sendiri, sulit bekerja sama, apalagi untuk peduli dengan sesama. Itu sangat sulit, ya, termasuk anak-anak Tuhan. Tentu kita juga pernah dalam keadaan seperti ini, dengan persoalan-persoalan yang kita hadapi zaman sekarang ini, yang membuat hal keegoisan, tingkat emosi kita, ya, itu membuat kita jauh daripada berkat Tuhan, jauh daripada kedamaian yang datang daripada Tuhan. Oleh karena itu, dampak hal ini membuat ketidakharmonisan dan memicu permusuhan. Nah, ini hal-hal yang tidak diinginkan oleh Tuhan. Oleh karena itu, nats kita ini berbicara tentang berkat, ya. Berkat yang akan kita terima oleh setiap orang jika hidupnya di dalam kerukunan. Pemazmur menyatakan betapa pentingnya hidup yang rukun, ya, baik di tengah keluarga, gereja, dan bangsa. Dan itu dinyatakan oleh Allah bahwa Ia akan senantiasa memberikan kepada orang-orang yang setia hidup dalam persekutuan yang rukun. Ya. Oleh karena itu, apa yang diingatkan oleh Tuhan di ayat yang ketiga, seperti embun Gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion, sebab ke sanalah Tuhan memerintahkan berkat kehidupan untuk selama-lamanya. Ini sebenarnya nyanyian, ya, nyanyian yang sering kita endeken bage, yang sering kita nyanyikan. Kalau kita lihat dari karakter gunung, ya, Gunung Hermon. Gunung Hermon itu gunung yang bersalju, ya. Dari Gunung Hermon itu adalah sumber embun ke gunung-gunung Sion yang tandus. Ya. Embun itu digambarkan atau dilambangkan itu merupakan berkat Tuhan. Ya, kalau kita lihat dari letaknya juga, letak Gunung Hermon itu berada di Israel bagian utara. Gunung Hermon itu adalah gunung yang tertinggi di Palestina. Sedangkan letak Gunung Sion itu berada di Israel bagian selatan, di Jerusalem. Jadi jarak antara Gunung Hermon dan Gunung Sion itu jauh, ya, sangat jauh. Gunung Hermon, Gunung Sion, ya, Sungai Jordan, ya, bermuara dari Danau Galilea. Ya, tetapi kalau kita lihat, ya, dengan jauhnya jarak itu, tidak mungkin bagi Tuhan untuk memberikan berkat-Nya, ya, meskipun jarak Gunung Hermon dan Gunung Sion itu jauh. Oleh karena itu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, kerukunan itu bukan syarat berkat. Ya, kerukunan bukan syarat berkat, tapi berkat Tuhan selalu tanpa syarat. Artinya di sini bahwa kerukunan adalah bukti bahwa kita hidup rukun, berarti kita diberkati oleh Tuhan. Ya. Berkat Tuhan itu senantiasa hadir dalam kehidupan kita. Ya. Tapi kalau benar-benar kita menerima berkat itu, tentu itu buktinya kita bisa menciptakan kerukunan di dalam kehidupan kita. Ya. Oleh karena itu, kekelengen Tuhan, firman Tuhan mengajarkan kepada kita untuk tetap memelihara perdamaian. Ya, harus kita pelihara itu. Karena nggak mungkin kita berharap kita hidup dalam kedamaian kalau kita nggak pelihara sifat-sifat yang memicu kedamaian itu hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Tentu firman Tuhan yang menguatkan kita supaya kita tetap mampu memelihara perdamaian itu, kerukunan yang baik di tengah-tengah kehidupan kita. Maka hal itu harus kita usahakan senantiasa rukun di tengah-tengah kehidupan kita. Itulah yang menjadi firman Tuhan yang menguatkan kita dalam kehidupan kita sepanjang satu minggu ini. Mari kita ciptakan kerukunan, kedamaian di tengah-tengah kehidupan kita. Tuhan Yesus memberkati. Mari kita bersatu dalam doa. Ras kita ertoto, ertoto kita. Kataken kami bujur man bandu Tuhan, ipersingetindu kami, maka kepeken keriahen, kedamen si rehna i bas Tuhan nari, enda me jadi ulu perayaken kami, Tuhan. Tapi tek kami, Tuhan, katandu si badia, si mereken kami gegeh, maka pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari ngasup kami ngalokenca. Adi tuhu-tuhu geluhken kami me kata Dibata i tengah-tengah geluh kami. Maka Tuhan, pengasupndu kami, i bas kami ngaloken katandu enda, gelah tuhu-tuhu erbuah i tengah-tengah geluh kami. Enda pertoton sembah kami, Tuhan, iendesken kami i bas gelar Kristus Yesus, pematang kegeluhen kami, reh kami ertoto man bandu. Amin. Bujur. Amin. Bujur ninta man anakta Melia Silaban, si nggunahken kata Dibata man kita bas jam erpagi-pagi enda. I ja arah kita pe erlajar rusur sikeleng-kelengen senina ras si debanna, idatken kita kemalemen ate bagi embun si erpagi-pagi nusur bas Gunung Hermon nari ku Gunung Sion. Bujur ninta man Melia Silaban, Tuhan si masu-masu pelayananndu ras pe kesehatanndu. Ope denga kita masuk ku doa syafaat, ise nari ka ateta si baba bas doa syafaat, mari sibenasken man anakta Melia Silaban. Andita tandai totokna Pendeta ras Nora. Ise, Mami? Halo. Pandita kita nangko. Oh, iya. Me mulih aku Medan, idilo Dibata turang Nora. Iya. Karena terapul kerina megegeh kena keluarga. Jadi denga ateta si maba bas doa syafaat, mari sibelasken man. Kerna kerja Nela ndai, Lia. Iya, Mami. Tanggal Nela. 14, ya. 14, 15, kan? Iya, nakku, bulan Juni, ya, 14, 15 Juni. Iya. Iya, Bi. Abang Topan LPS bulan Juni tanggal 14, ya. Iya. 14. Ya, 14 bulan Juni. La lit si bage ateta baba bas doa syafaat, ope denga kita masuk ku doa syafaat ibabai anakta Melia. Sipuji lebe Tuhan, ipandu anak kekelengen kami Esri. Persilahken kami, nakku. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken pedahkenna, kempak temanta ise gia. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabap me kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Ada nari Melia. Melia. Ya, Mami. Tanggal 17 ndai nak aku abangndu Mondan ras pe Lili. Ya, ya. Enggo catat, Mami. Ras pe Pascal ras pe Moni tanggal 29 Juni, 28, 29 Juni. Enggo kucatat, Mami. Oke, persilakan kami babai bas doa syafaat. Ya. Ras kita ertoto i bas pertoton syafaatta, ertoto kita. Noli-noli kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda, enggo ipuji kami gelarNdu, enggo kaaloken kami kataNdu. Bage pe bas paksa enda, Tuhan, meriah dingen malem ukur kami i bas jam erpagi-pagi enda, kesempaten si enggo berekenNdu man kami, maka ngasup kami, Tuhan, ngaloken pasu-pasu i bas Kam nari. Ertoto kami, Tuhan, i bas pertoton syafaat kami, ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungen, Tuhan, i tengah-tengah runggun Tambun. Bage pe kerina perpulungenNdu si ikut ngut bagin i bas paksa enda. Kam si masu-masu kesehatenna, rikut pe usaha ras pekerjaan. Bage pe jabu lepas jabu perpulungenNdu, Tuhan. Kam si mereken tetap kedamen kejuah-juahen. Lah tuhu-tuhu Bapa, gejapkenna kehadiren Tuhan i tengah-tengah jabu tetap lit. Lah tuhu-tuhu pe Bapa lit i bas kami kerina. Keriahen ukur tetap kami ngataken bujur man Tuhan rasa lalap. Bage pe Tuhan ertoto kami nandangi serayan Tuhan i tengah-tengah runggunNdu, pendeta, ketua diaken, bage pe emeritus, rikut pe pengurus kategorial i tengah-tengah runggunNdu. Kam si masu-masu kerina serayan Tambun enda, Tuhan. Lah tuhu-tuhu i bas jabu lepas jabu pe Kam tetap si masu-masusa, berekenNdu tetap kesehaten, kejuah-juahen, rikut pe kedamen si rehna i bas Tuhan nari. Bage pe kerina pelayanen serayanNdu enda, Tuhan. Kam tetap si pengasupisa i bas kekurangen, kelebihen kerina, Tuhan. Kam si persadakensa alu keleng ateNdu. Lah tuhu-tuhu serayanNdu enda pe banci jadi teladan i tengah-tengah runggunNdu kerina. Bage pe i tengah-tengah perpulungenNdu. Bujur Bapa, endesken kami serayan Tuhan i tengah-tengah Tambun enda i bas tanNdu, Tuhan. Lah tuhu-tuhu tetap ia bertumbuh i bas keleng ate Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi kepanitiaan si lit i tengah-tengah runggunNdu, e me panitia pembangunan, panitia IMB, panitia pemilihan pertua diaken, panitia penyusunan sejarah gereja, bage pe panitia GGA. Tuhan, endesken kami kekelengenNdu enda, panitia enda ku bas tanNdu, lah tuhu-tuhu Kam tetap si pengasupisa i bas ndahiken dahin pelayanan gereja enda. Rikut pe kerina rencana-rencana program si rencanaken, enda pe Tuhan Kam tetap si masu-masusa, gelah banci erdalan alu mehuli, rikut pe dana i bas guna mendorong pelayanan si lit tengah-tengah gerejaNdu enda pe, Kam ngelitkenca Tuhan alu erbage-bage cara si enggo iberekenNdu man kami. Bujur Bapa, berekenNdu kiniersadan arih tengah-tengah panitia enda. Ertoto pe kami Tuhan, nandangi kekelengenNdu si enggo cukup lama sakit, Bapa. Enda pe endesken kami kekelengenNdu, Deva beru Ginting, Devi beru Sitepu, Oki Purba, Epindonta Sebayang, bage pe Bapa kekelengen kami, Bapa Torong, bage pe nande kekelengen kami, nande Teja Bangun. Tuhan, Kam si masu-masu kekelengenNdu enda kerina, endesken kami i bas teruh perkuah ateNdu Tuhan, mekuah dage ateNdu, i bas ia enggo cukup lama sakit, ote daging kulana. Tek kami Tuhan, pengarapen si mbelin i bas Tuhan nari nge aloken kami. E maka pengasupNdu kekelengenNdu enda, gelah tetap meriah dingen malem ukurna Tuhan, amin gia kote daging kulana, tapi enda me jadi sada pengarapen si mbelin nandangi Tuhan, gelah banci ipulihken Tuhan kesehatenna Bapa. Tetap ia sehat mejuah-juah i bas Kam Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kekelengenndu, Permata si langa dat teman nggeluh, enda pe Tuhan, Kam tetap masu-masu, tek kami enggo ipersiapken Tuhan teman si mehuli, nandangi Permata si enggo cukup umur untuk ndatken teman nggeluh, Bapa. Berekenndu tetap kesabaren, Tuhan, i bas ia nimai teman nggeluhna. Rikut pe Permata si langa ndatken pekerjaan, Tuhan, ntah pe ndarami pendahin, enda pe Tuhan, Kam tetap si masu-masusa, berekenndu pendahin si ngena ate Tuhan, gelah banci idatkenna lampas pendahin si rehna i bas Tuhan nari, tek kami Tuhan, i bas nimai enda pe tambah-tambahkenndu kesabaren, gelah tuhu-tuhu Permata kami enda pe tetap ia erpengarapen man Tuhan saja. Bage pe Tuhan, ertoto pe kami nandangi serayanndu Tuhan, nandangi pendeta kami, i ja Bapa, i bas sada wari si lewat, ialoken kami berita ceda ate, i ja Bapa, turang arah kekelengen kami, nande kekelengen kami, nora kami Tuhan, i ja enggo idilo Dibata. Tuhan, tek kami pengarapen si rehna i bas Tuhan nari, pengapul si tuhu-tuhu, tuhu-tuhu ialoken nora kekelengen kami enda Tuhan, i ja Bapa enggo lawes turang i tengah-tengah jabu, Kam tetap si mereken pengarapen. Ikut pe kerina keluarga Tuhan banci lampas terapul. Bage pe Tuhan, enggo ipasu-pasundu perdalinen Pendeta Rasnora, seh ia ku Medan alu sehat mejuah-juah, enda pe Tuhan ngataken bujur kami man bandu. Gelah Kam tetap si masu-masu pendeta kami, Rasnora kami, gelah sehat mejuah-juah ia Tuhan, rikut pe kerina keluarga besar, banci ia ngaloken keadaan enda alu tetap erpengarapen man Tuhan saja. Bujur Tuhan, endesken kami pe kerina acara i bas penguburen, bas peradaten enda pe Tuhan, banci erdalan alu mehuli. Bage pe kari pemulih perdalinen Pendeta Rasnora kami enda pe Tuhan, Kam tetap si masu-masusa gelah seh ku Tambun enda pe alu dem keriahen ukur kesehatan si rehna i bas Tuhan nari. Bage pe Tuhan, ertoto pe kami nandangi rencana pasu-pasu tumbuk e me turang senina kami, e me Mondan Tarigan ras Lili Beru Sembiring, i bas tanggal 17 Mei 2024, enda pe Tuhan tetap si masu-masu kekelengen dua enda, berekenndu kesehaten, persiapen i bas kerina nikapken enda kerina Bapa, banci erdalan alu mehuli, rikut pe keluarga kedua belah pihak, Kam tetap si masu-masusa, berekenndu tetap gegeh kengasupen kesehaten. Gelahna banci enda Bapa, acara demi acara kari ilakoken i bas tanggal 17 enda pe banci erdalan alu mehuli, masuk ka ia Tuhan ngaloken pasu-pasu i bas Tuhan nari. Bage pe Tuhan, ertoto kami rencana i bas nandangi kekelengenndu, Topan Ginting ras impalna, i bas MBS tanggal 14 Juni, ras pasu-pasu tanggal 29 Juni, ilakoken i kuta, Kam tetap si masu-masu Bapa, i bas persiapenna, i bas kerina keluarga nikapken enda kerina Tuhan, Kam si mereken gegeh kengasupen, tek kami Tuhan, dahin enda pe guna kemulian gelar Tuhan saja. Maka berekenndu kekelengenndu enda, Topan Ginting ras impalna kesehaten si rehna bas Tuhan nari, gelahna banci ia ngelakoken acara MBS ras pasu-pasu enda erdalan alu mehuli. Rikut pe kekelengenndu, Nela Pineng ras impalna, i bas pasu-pasu ras kerja ilakoken i bas tanggal 14 Juni ras tanggal 15 Juni, Kam si masu-masu Bapa, berekenndu kekelengenndu enda kesehaten, keriahen ukur, ras kerina proses persiapen keluarga kedua belah pihak pe banci erdalan alu mehuli, gelahna i bas pengarapen, i bas ia ngaloken pasu-pasu si rehna bas Tuhan nari pe enda banci ialokenna alu dem keriahen ukur Tuhan. Bage ka pe Tuhan ertoto pe kami nandangi kekelengenndu Paskal ras Monik Tarigan, Kam si masu-masu i bas rencana pemasu-masun ras kerja bas tanggal 28 ras 29 Juni enda pe Bapa. Kam si masu-masu i bas berbinai pe enggo ilakuken MBS, enda pe ngataken bujur kami man Tuhan, enggo enda erdalan alu mehuli, bage pe rencana pasu-pasu ras kerja pe Tuhan, iendesken kami ku bas tanNdu. Kam tetap si masu-masusa Tuhan. Kekelengenndu enda duana, berekenndu kesehaten, gegeh, kengasupen i bas Tuhan nari, rikut pe keluarga kedua belah pihak. Kam si mereken tetap kejuah-juahen. Gelah alu bage i bas nimai waktu pasu-pasu ras kerja pe banci enda erdalan alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan saja. Bujur Bapa, enda pertoton sembah kami, endesken kami geluh kami ku bas tanNdu, gelah Kam tetap si masu-masu kegeluhen kami sada wari enda. Tuhu-tuhu i bas pendahin kami, i bas pelayanen kami, la kami ncurnaken gelar Tuhan, tapi kami mpebadiaken gelar Tuhan i bas geluh kami. Enda pertoton sembah kami, endesken kami i bas gelar Kristus Yesus, si ngajari kita pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Amin. Bujur, selamat pagi, Dibata si masu-masu. Bujur man kam anak kami Melia, bujur man banta kerina, mari sidahiken dahin-dahinta bas wari si sendah. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.